Beth, wyt ti'n un sy'n cystadlu dipyn yn y dosbarthiadau marchogaeth ac ddoi fe welson ni dosbarth enfawr adferch yn y Prif Gylchocopia Cymreig. Do, oedd e yn ddosbarth enfawr ac oedd e hefyd yn ddosbarth o safon wych. Nath yr adferch fynd yn reserve champion, felly nath hwnna ddangos pa mor gryf oedd y dosbarth. Pam wyt ti'n meddwl bod e mor bwysig i hybu'r adfarch? Achos nid yw pawb yn gallu cadw meirch neu cesig. Enghraifft, falle bod nhw yn cadw ceffyl ar lyfriad, neu falle bod nhw'n gorfod rhannu tir neu rhywbeth felly. A mae cadw adfarch wedyn lot yn haws iddyn nhw na cadw meirch yn enwedig, ac yn aml yn haws a cesig hefyd. A hefyd fi'n credu bod e'n rhoi siop ffenest da iawn i'r bryd os mae rhywun yn gweld adfarch yn mynd mas ac yn neidio ar ddisadwn, wedyn yn neud rhywbeth arall, dressage falle ar ddisil. Mae hwnna'n, falle fydda nhw mwy tebygol o fynd y prynu'n ar gyfer eu plentyn nhw, enghraifft. Wyt ti'n meddwl bod ni'n dechrau ennill y frwydr o newid meddylfryd pobl am yr adfarch? Odw yn sicr. Fi'n meddwl bod wrth bod yr dosbarthiadau marchogaeth yn mynd yn fwy cystadleuol, mae pobl nawr yn dewis mynd o ferch i adferch fel bod nhw falle yn delio gyda'r atmosffer yn well na beth fydden nhw fel meirch. Enghraifft, fi'n gwybod oedd y section C nath ennill Host of the Year llynedd, wnaethon nhw ddewis achos bod e ddim wastad yn gallu delio gyda popeth tra bod e dal yn farch, ac eto wedyn nath e mlaen a mae wedi cael gyrfa anhygoel ers ni. Mae'n iawn i ddeud bod pobl yn y gorffennol falle wedi gweld yr adfarch fel ceffyl neu enni fel eilradd. Fi'n credu bod hwnna'n sicr yn iawn, ond nawr fi'n credu eto wrth bod y dosbarthiadau marchogaeth yn enwedig yn mynd yn fwy cystadleuol, mae pobl yn dewis gwneud adfarch o'r rhai gorau fel bod nhw dal gyda'r cydymffurfiad da, ond hefyd maen nhw'n gallu ymdopi gyda popeth sy'n ymlaen o'i cwmpas nhw'n well. Felly o bosib mae anifail gwell gyda nhw i gystadlu yn hytrach na gwaith. Mae'n braf i gweld bod yr adfarch yn cael y sylw mae o'n heiddi.